Pamiarsa, upacara puja wali Ida Betara ring Pura Luhur Uluwatu kamargiang nemonin rahina Anggara Kasih Medangsia, tanggal 9 Desember sampun mamargi antar. Edan upacara kadulurin antuk Ida Betara lunga saking Pura Pererepan nuju Pura Beji antuk masuci. Rauh ring Pura Beji, Ida Betara ngamargiang masuci sadurung nglanturang mamargi nuju Pura Luhur Uluwatu. Warsane mangkin, masuci ring Pura Beji dados galah pinih kapertama kamargiang, wusan Pura Beji puput kaupacarain ngenem bulane lintang. Sadurungnyane, Pura Beji magenah ring wewidangan Pura Swagina, rauh mangkin kagingsiran ka genah anyar. I Gusti Ngurah Jaka Pratitnya, panglingsir sapisanan pangempon Puri Agung Jero Kuta ngwedarang, masuci ring Pura Beji dados galah sane kabuatang ring sajeroning edan upacara ring Pura Luhur Uluwatu sane pinaka sad kahyangan. Untuk antusias umat seperti apa yang sudah kita lakukan bersama Desa Adat Pecatu, bahwasanya tetap kami mengutamakan ketertiban umat, karena kami di Pura Luhur Uluwatu mulai hari ini tanggal 9, nginep tanggal 12. Untuk itu kiranya para umat untuk mengatur waktu sehingga tidak terjadi berdesak-desakan di Pura Luhur Uluwatu. Dalam hal ini kami bersama Desa Adat Pecatu tetap memakai sistem kartu sehingga ketertiban dan kenyamanan umat bisa kita terus jaga. Wusan samian edan puja wali Ida Betara puput, kalanturang antuk ngaturang pakelem. Ring puja wali warsane mangkin, kamargiang upacara padudusan alit, tur indik pamargin padudusan agung ring Pura Luhur Uluwatu, karencanayang pacang mamargi ring bulan Juli warsa 2026, dane ngaptiang, mangdane Bupati Badung sida rauh ring pamargin puja wali inucap antuk ngicenin sokongan. Upacara puja wali ring Pura Luhur Uluwatu taler nugesang pamargi antuk nglestariang dresta tur cihna ngajegang budaya Bali kantos kapungkur wekas. Hendra, Bali TV.